Sang alas kandang atau footrest. Di sini kita memilih footrest yang ada klip atau pengaitnya. Alasannya agar tidak mudah lepas. Ukuran footrest 34 x 25 cm. Oke, langsung kita eksekusi. Klip dikaitkan pada setiap tralis besi. Ukuran kandang panjang X lebar 180 x 40 cm. Ukuran footrest 34 x 25 cm. 180 dibagi 34 cm, 5,29, 5 buah.